Maluk sira, atu fasilita sirkulasaun transporte públiku husi área Lecidere to'o iha Cristo Rei, nune'e mós husi Jardín B.J. Habibie ba iha área Kuluhun Dili, governu liuhusi Ministériu Obra Públika servisu hamutuk kompañia Sanford Unipessoal LDA, daudaun ne'e halo hela konstrusaun ba rotunda B.J. Habibie. Ita espera katak konstrusaun rotunda ne'e bele fasilita movimentu transporte hodi hamenus ka hodi evita ka prevene mosu asidente tráfiku iha fatin ida-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba prosesu konstrusaun ba rotunda B.J. Habibie Dili, ha'u sei halo entrevista ho supervisor kompañia Sanford Unipessoal LDA, Señór José Pereira. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós ba ita. Sin. Bele esplika uitoan kona-ba prosesu konstrusaun Jardín B.J. Habibie ne'ebé daudaun ita-boot sira hahú? Sin, ami foin hahú semana rua liubá. Agora daudaun ne'e ami tau ona bolu sabés, depois lakleur tan ami tau ona bolu biskós. Depois iha planu ida, katak iha ninia laran ne'e, iha laran ne'e sei iha planu laran, maibé ami seidauk hatene de'it atu tau status saida de'it. Ami seidauk bele hatene. Ita-boot sira simu orientasaun husi Ministériu Obras Públikas, depois ita-boot sira implementa. Dezeñu mai husi kompañia? Lae, dezeñu la'ós mai husi kompañia, dezeñu mai husi Obras Públikas, depois ami implementa de'it, dezeñu mai husi tiha ne'ebá. Sin. Dezeñu ne'ebé ita-boot sira simu ne'e, mais ou menos, ninia dezeñu nia luan ho nia naruk ne'e ida oinsá? Ninia luan iha sorin mai iha 10 meter, nia estrada nia alkatraun nia aban baru 10 meter, sorin. Depois ninia bundaran lingkaran ida klaran, 24 meter, nia laran, sin, nia bundaran, sin. Karik tuir kontratu, prosesu konstrusaun hahú semana rua liubá no sei termina bainhira? Ida-ne'e tanba ita besik ona iha loron boot, entaun ida seidauk, ami seidauk simu ninia orientasaun de'it fulan hira-hira tenke hotu, maibé iha ninia beuki ka ninia gambar iha, dezeñu ne'e iha. Dezeñu rotunda ne'e ne'e, iha dezeñu ne'e ne'e, nia modelu oinsá? Ninia modelu maka nia kabuar iha, hanesan modelu ninia kabuar ne'e, bundaran ne'e maka 24 meter. Ho ninia estrada, ninia alkatraun ninia ne'e maka 10 meter. Sorin-sorin. Iha dezeñu laran karik iha mós, iha jardín ka, iha mós hanesan iha rotunda Nicolau Lobato ne'e ou lae, iha diferensa? Sin, planu ne'e sei iha jardín ruma ne'e sei iha, sei iha jardín, maibé nia status saida de'it ita seidauk hatene. Jardín sei sempre iha, ho trotoar sira ninin sempre iha hotu. Jardín ne'e atu fasilita ne'e sei kria jalur hira mais ou menos, husi parte Lecidere mai lurus de'it ka oinsá, ba liu Cristo Rei? Husi Lecidere mai fali iha liman karuk nian, sai fali husi ponte nian, bele ba to'o Cristo Rei, bele mós sai ba iha Kuluhun. Sin. Bainhira mak remata? Ida-ne'e maka ami seidauk, sin, seidauk hatene dehan bainhira mak remata, tanba agora besik loron boot ona ka lae. Entaun ita sei servisu tan semana rua ho tolu tan. Semana rua. Bele, depois loron boot besik ona, depois tama fali mai, ami sei halo kompletu. Se jardín ne'e remata ka kompleta ne'e, ne'e iha saida-saida mak iha laran? Por ezemplu, iha lampu, instalasaun lampu ruma ka? Sin, lampu iha, ho tan jardín oan, hanesan ai-funan, ai-oan, sempre iha kompletu. Ho tan trotoar, ninin, iha. Sin, sin. Ho tan lampu sira-ne'e, sin, kompletu hotu. Orsamentu ba konstrusaun rotunda ne'e, mais ou menos hira, husi Ministériu Obra Públika fó ba ita-boot? Orsamentu mak ami seidauk bele, seidauk hatene. Orsamentu hira-hira. Sin, ne'e kategoria dehan emerjénsia, orsamentu seidauk fó sai mai. Espera katak bele implementa ho lalais? Sin, ami sei garante katak sei hotu ho lalais. Maibé tanba hela semana hira tan atu tama ona tinan foun ho Natál ne'e maka hodi ami sei narsada. Maibé ami sei esforsu nafatin. Bainhira ita-boot sira implementa projetu ne'e hetan akompañamentu ka supervisor, vizaun husi ADN no mós Obras Públikas, hanesan na'in ba projetu? Sin, iha ne'e sempre sira mai akompaña ami ne'e maka husi Obras Públikas, husi ADN, sira mai ami hanesan tau biskós, tau sabés, ruma sira sempre sira koordena ho ami, ami koordena malu di'ak, akompaña nafatin ami servisu. Entaun, projetu ida rotunda ne'e, nia la pakote ho estrada ida saida, eis Pasar Senggol ne'e? Sin, lae. Ida-ne'e ketak. Sin, ne'e kompañia ketak ida. Ya, kompañia Sanfor. Ne'e mak manán ba rotunda nian, projetu ida-ne'e, rotunda nian. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak prosesu konstrusaun rotunda B.J. Habibie hodi fasilita sirkulasaun transporte públiku husi área Lecidere ba iha Cristo Rei, no nune'e mós husi área B.J. Habibie ba to'o Kuluhun. Maluk sira, antes ne'e ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak konstrusaun rotunda B.J. Habibie implementa husi kompañia Sanford Unipessoal Lda, enkuantu estrada ne'ebé husi Jardim B.J. Habibie ba iha Ponte Kuluhun implementa husi kompañia Montana Diak ho nia orsamentu hamutuk millaun rua atus tolu resin, ne'ebé ho nia durasaun ba implementasaun projetu ne'e hamutuk fulan 12. Maluk sira, hanesan ita haree iha parte kotuk ne'e katak daudaun ne'e konstrusaun estrada iha Pasar Senggol Dili daudaun ne'e tama ona iha faze finalizasaun. Tuir dadus ne'ebé ami asesu husi kompañia katak daudaun ne'e instalasaun solar panel termina ona, instalasaun jardín no falta de'it maka fui aspal ikus nian ne'ebé sei implementa iha tempu badak. Ita espera katak ho prosesu konstrusaun rotunda no mós estrada ne'ebé iha área Pasar Senggol nian sei fasilita movimentu transporte públiku iha kapitál Dili. Ne'e lori ekipa ne'ebé servisu, ha'u Agapito dos Santos no mós Joanico de Araújo ba Tatoli.